Phung kaham norok jotono haino lamsogo ani kwtal video o. Hwnkhe tabuk ang thwi bai chawi brush khai paikha, grass rok se hinwi tongsi, brush khai paimani yagulo hwnkhe babuni ri kaisa istri ri di hinwi sao, bo Agartala thangnai bo, haini bagwi bini kangnwi ri no ang istri rwi paigrana. Hwnkhe norok ani tinini vlog no puila simi paithak jora twi ano logi rwi choyawi nai tongdi. Ham humya cha chuya sitara mitara phano ri rwkha, kangnwi si rwjaknai bwla, suit kaisa, shirt ko, T-shirt kaisa, hwnkhe obono ri paikha. Boro thanai se sa babu Agartala thanai hinwi sao, hwnkhe hai phano teibo rwjaknai kwbangma tongkho, hwnkhe kwbangma sujak siri, hwnkhe rangya kho, aboni bagwi se o kangnwi no ma rwo. Hwnkhe kolomwi thangkha aswk bai se, tamjani tungphla, o kutung ni bagwi da tungphla ka saimanya. Hwnkhe mairok hwnkhe chajakya kho phung aimani. Mama no hwnkhe mai charwnani bagwi twlangkha tabuk, hwnkhe yango tamo hin sanai o lama sulainani hinwi sini yango, hwnkhe tosildar phaijak. Abo kaka no naisingwi tongo, mare ani bini babu kaka no. Hwnkhe kaka sokpai kho tabuk phano, hwnkhe aswkni babu logi rinai kok rok haino salai tonglaio ta phataro. Gori rok burung burung sujak. Tabuk hwnkhe eko sini kaka songbo sokpaikha, hwnkhe bo sini o lama rokno sulainani start khai tonglaikha. Boroni simi bwswk rohorlainai obono nai tonglaio, eko yango kaka song babu song. Obo hwnkhe nang kusu songni. Nang kusu songni ayang thangmani lama rohorwi tongta. Oron simi khachi didra. Tei kisa yang mathana yagra. Aro mathana. Hwnkhe ang bo nai tongnai tei norok bo ang logi logi nai tongbaidi. Nai tongbaidi do, horo gana gana, babun gana gana thang kok sakha hwnkhe, babu camera rok chak jak kha jolijaknai se. Haini bagwi ang kok saya. Siring khe tongnai, hwnkhe norok nai tongbaidi ta. Gana thangnai gana kukutukno babu. Engineer hin tongkha tha kotorno. Engineer bonsi te mar hin tongkha. Ekdom thik khe mabrwi kwlangkha hinwi. Tosildar borok. Tosildar rok phai, tosildar. Bwkha tei sajak tongbai khe o jaga o. Sini lama tabuk san thangkai, oroni theke o suja twi wngnai o sorok pama jat. Koro kaisa lama nuhukha na norok. Hwnkhe o lama panai jat main sorok. Yang twi wng sinai ta. Lamani bagwi onek kosto wngo nogo gari sokpaiya. Gari happaiya nogo. Hamya chaya, kaham somoyo se himwi yakwi thangwi man phano hamya chaya somoyo hwnkhe onek hachalo himwi thangna nango. Aboni bagwi lamani bebosta ma khailaio. Tabuk khai yang mukhani paikha, tabuk khai ayang main bukhukni sulainani bagwi thangwi tonglaio. Ko. Ha? Oborok beksa bo. Hwnkhe ayang kaka sao. Boni oborokno memories wngnai jat tisai tondi hinwi songkhe bang bong logi logi himwi ma tongkha. Bong logi logi thanani bagwi satung kwprabo. Mai chaya kho ang phungni. Bai song chalai tonglai tabuk khe mama no charwi tono hwnkhe ba ang khai tei srapsa mai o khuya kho hwnkhe ba tei srapsa pore chanai hin tongkha ta. Ha? Tangwi hwnkhe nwng kana muchungya hwnkhe na nukuluk tong nangsinai. Hwnkhe no aswk doita hindi no ano kuluk tongdi. He? Thanglaikhe thang. Tungmo markhain satung. Oko lama o hwnkhe abo hwnkhe ayang twi khobjak do chwng agi ayang twi malai sumani lama abo hwnkhe, hwnkhe tak tubun jaga ba borok malai suliya. Hwnkhe mani kheno gari rok chakya ta nijini yakung bai himnani simi lai sui mano hwnkhe oro jaga o kaisa kali haya hinwi tongo. Hwnkhe a kali haya baksa hwnkhe siniya na baksa khe to saimana kali haya tamno hin. Hwnkhe ang bo aswk saimansukya ba bujiri saimanliya. Hwnkhe ayango to khobjakya eko jeta aswk jora tongmani yango nahajak sinai ta. Mo hwnkhe thakotoni kheto. Hwnkhe o ayango bo tong thakotoni kheto sini bai gana gana. Hwnkhe abo change wnglai sinai ta thakotoni. Ko jeswk naharjak aswk chwng ayango thakoton ma rwi sinai. Hwnkhe yango hwnkhe o pukhiri rok o jaga rok hwnkhe kakani Marian bini babuni bo onojai ma rwi sinai. Hwnkhe tei bad baki jeta bisi o borok thangkha hwnkhe chwng rang rok rwui ma pailai sinai ta to phano nangkukmani to tam hin sanai lama no nangkugo hai de ba jotoni bagwi no. Lama ni bagwi onek kosto wngkha chwng tei onek kok banglaikha joto bai no tei tam salai sinai. Hwnkhe sini no bisi problem yang side o tongnai nok rok. Aboni bagwi chwng simi no bebosta ma khailaikha je yang side o tongnai nok rok simi no. এর আগে ওই জায়গাটাকে টান দিতে হবে, ওইটা 9 ফুট আছে নি, তাহলে ওইটা আমরা টাকাও বেশি দিতে হইব। জাগাও বেশি জায়গা। এই দেখি, এই জায়গাটা কত দূর আছে? পানি জায়গা, এটা তো করলে হইতো না। সামনে জায়গা না, এটা। Lama rok solai akoloi ta khe kaka se jal wangna nai tongkha iko jal se twi phaio kha. Aromna bagwi sin jal kwtal. Aswk romjak sina pota bo khai a tohsildar rok bo thangbai kha. Ha? Nwng de? Nwng bo kanai? Sina pukhiri kwtal o se kandala masa tong tiro phiyokjakya kuya se boron jani. Agi tong rwng na. Twi tok phuru ko phaiya jibe. Tuma phiyok din cha tiye to tola tongna je phiyok din cha. Kumbi. Kumbi rok phiyok. Kumbi rok je phiyok din cha. Silver cup le phiyokna nangya. Ang te joli o. Ang khe ruj thokjago. Ruj nola bo thogo ta. Karphu rok phiyok di. Karphu thogo yang khe kwkharang jago. Karphu bai kathla. Mwnamo karphu hwnkhe. Karphu nai thogo abo si karphu ni hwnkhe ko rakha hwnkhe. Gas cup rok bo thokya si. Bortoman KG ni upor na. Mamui o hapjak tabuk hwnkhe diporni bagwi mamui rok songwi tongo, mui songwi tongo ta, hwnkhe yango boksai rwkha ang tabukno khiklai rwdorop mojiya kho, tomato, motor, alu tei tamsing khe bo sejna bwthai. Abo rwinai rwi thok rwi chanai hinwi ko bajar rok serjak hwnkhe motha bo kholobwi rwgwna. Diporni bagwi ma songjago, bohok tongma ba, nogo twi dok twi tongmani ba. Hwnkhe ama bai babu hwnkhe ayang kakani pukhiri o romwi tongwi laio. Haini bagwi ang mui songma tong. Diporni mai mui songwi mani pore je twi tukui thumani tini hwnkhe aswk khe thusuka, aswk khe thusuka. Pura ekdom koitan simi thujak ang saimaliya, bujoto basa baikha ang simi basa jakya. Tangna muchung, tangna muchung. Camera kumuro off khai rwbaikha video swnam phaimani se gamsa khitarwi. Eko borok khe bo khai jol jak tir bindaran bumani. To tang di hinsa tiru. Kon hari. Kwchang jaya da mama no? Ko si jon songkara tongbai phuru hwnkhe burung burung tongbaio. Kwrwi phuru hwnkhe masa phan kwrwi. Sarikni doga jandala rok sobai grana tabuk khai. Uko salbo thangre thangre wngwi tongkha. Hwnkhe omo paiyokha hwnkhe teisa haino hai babuni ri stari rijagwi tongo. Hwnkhe ri rok aphuru rimani adang madang kha tamni bagwi hwnkhe aphuru hwnkhe wngkha yango to sojak si. Hwnkhe aphuru hwnkhe nana yang bo sojak. Wngkujak ya ta, tamo hin sanai ri sujak aphuru. Hwnkhe kisi hwnkhe ba tabuk ran bai kha hwnkhe current tongsani wngwi rwbai di hin sao babu, current thangna kirijago tamo bagwi hwnkhe bo khwna koitao thangnai exactly time to saimanya kho ang to. Hwnkhe hai phano khwna thangna kwlaio bwla haini bagwi wngko ri tondi hin sao ta. Hwnkhe taisa tongkha hwnkhe wngko teibo hor wngkha hwnkhe mamui rok songnani chenglaina nangphio nai hwnkhe ba kam pailaiya wngwi thangano. Haini bagwi tabukno khai tonwi rwdi hinwi sao da babu. Am bagwi ang jandla rok sobai khe rwi painai logi logi no current tongsani. Stari rok rwbai khe tabuk khe sanja gerwi thangkha, ekdom hor wngkha. Tabuk bajiwi tongo 5ta 35. Hwnkhe rwna to rwngya do ang stari hwnkhe hai phano kisa misa mwchang rwui ne buphano chumrwi mandrop wngo ta. Hwnkhe omo bagwi agi hwnkhe to bai rwo, hwnkhe tabuk hwnkhe bai rinani jora manliya, chwrai logi tongo kagya, aboni bagwi tabuk khe ang ma rwo ta ani bari. Hwnkhe rwngya phano haino rwui nai chumrijao ta. Hwnkhe paikha kolomani mar wngkha tabuk hwnkhe ama mamui songmani jagao habwi gerana. Nok bisingo le omswk kutung, phataro hwnkhe thanda wngwi tong. Eko naidi. Sanja gerebwi thangkha. Ei yango hwnkhe sal tongma hai khe nugwi tongkho. Sal kwrwi kha hai phano phataro light rok ma ripaikha. Wngkho achomsa boroni jani nobar phainai tak sarigo. Omswk nobar burubwi kwlangwi thangkha pura nokhla leda pata. Gayang khai. Wngkho pi yakung bupra aswk tongkha nokhla phari. Tam songlaini. Phantok rok ralai tonglai. Bwsa kai? Sab baisa. Mai chalaina achulaijak tabuk khai jotono ek loge Sumit bo tini sini mai chaphai khe iko. Pisong bo sini oro charakha, awang song chalaio tini chwng, ang khe mai kisa awang kisa chao. Hwnkhe mai chalai tolai tabuk khai. Baksa mai chao, baksa awang chao. Nwng tam cha? Awang da cha mai? Tam cha? Awang chao. Mama khe tam cha? Ai mama, nwng mai da cha awang? Mai da cha awang? Oh, nwng to thokjak awang? Ba awang khe thokjak, awang bangwi tei thokjak bo. Hwnkhe chalaigwna tabuk mai chabai hai malai sinai. Mairok chabai phailaikha tabuk hwnkhe mairok chabai jar jar jotono bisnao haplaikha. Hwnkhe khwna dati bo bachana nangnai, tamoni bagwi hwnkhe khwna to babu thangnai. Hwnkhe aboni bagwi datino thubaikha, tabuk bajwi tongo 10ta, hwnkhe jar jemne bisnao haplaikha. Pisong bo tabukno thangbaikha, jungkhe thana muchungjak ya wngwi tongo, bo jaga aram nangjak tongo, hwnkhe ba yango mama bo thuya kho hwnkhe ba. Hwnkhe hai phano mwktwrwi ayang pi khe mwktwrwi phaijak sukha, hwnkhe jungkhe khe thuna muchungjak ya wngwi tongo. Hwnkhe ba bono bo twlangwi thangkha, thuna muchungjak kha hinwi nai. Hwnkhe tei hor kaham jotono no, hwnkhe kwtal video tubui haino hai malai phi siwa norok bai. Tini bagwi aswkno.